Hola gente, ¿cómo están? Espero que bien. Bienvenidos a mi canal. ¿Se han preguntado cómo será el sonido de Mercurio? Echa a volar tu imaginación y ven conmigo a descubrir cómo suena este planeta más cercano a nuestro astro rey, el Sol. Sorprendente, ¿no? Suscríbete a mi canal. Nos vemos en otra oportunidad.